В этом фильме не будут соблюдены законы жанра. Более того, в нём практически не будет комментариев, не будет напыщенных фраз и прочей словесной мишуры. Его жизнь, сохранившаяся в памяти народа и в кадрах видеохроники, сама говорит за себя. Этот фильм просто дань уважения памяти этого человека. Дала къобалдойла цуьнан гӀазот. Вайн къастош верг Кадыров Ахьмад, вай хӀокху Нохчийн Республикин муфти ву вай, Дала мукъ лахь. Иза хӀокху халкъана, вайн, вай Нохчийчохь болчу Ӏелам нахана, иза а вайса, цуьнан дай а бойса. Хьалхе дуьйна дан Ӏилма Ӏамийна а волуш, Ӏилман тӀехь а волуш, къонахана а йолуш. Валлахь, биллахь, и тахана муфти хӀоттор ма вацара, цуьнгахь къонахалла яцахьара. Со таханлерчу дийнахь я хьераваьлла хир ву, я Ӏовдал хир ву, я сонта хир ву. Ца хилча, хӀокху гаттерчу заман чохь хӀокху наха сайн тӀекхийдош долу дика ма дац, Делан шен дуьхьа тӀелоцур ду аьлла, метте хьалха а веана, охьахуур вацара. Со саннарг а Ӏад Ӏийга хир ву, и тӀом беш болчу кӀанташа и харцонаш лелойтур йолуш яц хӀокху республика чохь. И чӀагӀонаш еш, шаьш болх болчу меттехь, хӀокху балхана дог эцаш, цергаш хьекхош, мелла а сихий мостагӀа араваккха а гӀерташ, уьш тӀамна чу теӀаш бу. ХӀунда хӀокху кхаа шарахь, 10 шарахь лелийна хӀума шаьш юха леладойтур доцу дела. АстагӀфируллах, я мустагӀфир. Тахана вай хӀуъа дина латийта гӀерташ, хӀуъа дина вайша кочадахийта гӀерташ, арабевлла вай турпалхой бу. Селхана вай хилла болу турпалхой, тахана вай вовшийн кочадоккху гӀерташ. ТӀетаьӀа цара шайн болх дӀа а болийна, шайн шортта ахча хиларе терра, нахана хӀуманаш кхийдош. Марха достучу хенахь яла а церан йиш хуьлу, марха лоцучу хенахь яла а йиш хуьлу, машенаш, рацеш, ахча, массо а компьютер, хьуьжар, шайн луъучохь маьждиг дан. И аьттонаш а нисбелла, цара вайна юкъе зулам доьллира. Болера, Соьпхолера, Изноврера Ӏилма мел лакхаделла яккхара Ӏилма. ХӀокхара Ӏилма хьалдели, 15 шо кхачий, иза цхьа хӀума а йолий, пророк сказал, алейхиссалам, олий, гӀазкхийн маттара пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан цӀераш а йохуш. Шайна нохчийн маттара деша а ца хууш, хӀокху элпашций нохчийн маттара деша а ца хууш, гӀазкхийн маттара и хӀумаш юкъа а яьккхина, фитна юкъадоьллина вайна. И тӀом чекхбаьллачхьана дуьйна царна дуьхьал гӀиртина а ву, Дала мукъ лахь, со цара велларг, цара со вуьйр вац, со Дала вуьйр ву, вуьйчу хенахь. Сан Ӏажал церан карахь, церан карахь хир ю. Аса царна дуьхьал гӀертар волуш ву. Бусалба нахана юкъе питана а доьллина, бусалба нах бекъа а бекъна, тхо бусалба лур ду бохуш, нах лоьцуш Ӏаш болу нах бац уьш. Уьш бац уьш. ТӀаккха уьш дика кӀентий бу бохуш, вай турпалхой царна хьалха а хӀиттина лела а мега. Бац. Бац. Уьш, вуьш цхьаъ бу ша дерриге. ХӀара мохк вай лар ца бечул, хӀара ларбийр болуш цхьа а Ӏедал дац. Шайн чохь Ӏелам нах болуш, Ӏилма долуш, бусулба нах болуш меттера вай муха кхайкхо царна гӀазот? Юй те вай бакъо? Яц. Яц. Цхьаллиг цхьа гӀазкхичун новкъарло бакъо яц вай тахана. И аьлча гӀазкхий защищать беш шу муха тера ду, Дала уьш защищать бе боху. Тахана оцу Россица вай машар бина куьг таӀийначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа лелаш ерг хиянат ду, ямарт ду. Бакъо яц. Басра жакет, окоп яккха, гранатомёт гийвалли, Аллаху акбар алале, ялсана гӀо. Мичахь яздина гина цунна, иштта ялсана гӀо. Никого насильно никто не притащил. Я сегодня даже сказал, если сейчас вот кто-то сомневается, пусть свой автомат берёт и идёт. Идёт обратно. Своей дорогой, да. Идёт. А кто пришёл, я чеченец, я мусульманин, я верующий человек. Я знаю, что это нет той войны, которую преподносят те эмиры, у которых семьи давно за рубежом. Они спрятали свои семьи, значит, в богатых странах, в том числе и в Москве. А вам он рекомендует, значит, попасть в рай с гранатомётом на плече. Зачем? Граждане, проживающие на территории Чеченской Республики, не имеет значения, какой бы национальности он ни принадлежал, какой бы веру он ни исповедовал, они должны быть защищены. Я как на базаре торговался с Касьяновым, когда я просил хотя бы 500 тысяч дать нашим гражданам, потом 450. И вот так вот договорились. Ну, действительно, это были какие-то торги. Это не мы не вдвоём там сидели. Был со мной Ильясов, федеральный министр по Чечне тогда, там и правительство было. И в конце концов, Касьян, давай всё, 350, и остановились. Вот такие торги были. Я как верующий человек, я все свои действия сравниваю с законом шариата. А там всё написано. Мои намерения чисты, и помощь от Аллаха мне приходит. Сегодня злом. Война убивает. Сегодня Чеченская Республика тоже не один день, не один месяц, не один год терпит то же самое. Только, может быть, чуть-чуть поменьше размером, но нам досталось очень крупно. И сегодня стоящие здесь сотрудники МВД — единственная надежда и опора нашего народа. И я призываю вас относиться добросовестно и честно к своему долгу. Я пожелать хочу всем нам мира, не только в Чеченской Республике, не только в Южном федеральном округе, но и во всей России, во всем мире. Вай охсул Ӏанчу хьийзор болчул, окхул дика гӀонча вецур. ХӀунда аьлча вай болх бахьана долуш, вай гӀуллакх бахьана долуш, и мостагӀий алсам бойла, оцу мостагӀаша. Тхо массо а хьийза а баш, яра хьалха ваьлла, тӀаьхьа мила гӀуллакх ца ахна. Яра арахь массо а меттигна, аренга гахь хилла соцуьнца. Дикачахь хилла, вочу хилла. Бакъдерг, оха вай бала болуш. Массо а метта дӀадашалла къамел, вай бала хьалха а баьккхина, тахана Далла дуьхьал вахана яра. Яра къонах вера, кхин кхуьнга хӀума а децахь. Дала декъала вай. Я думаю, сегодня это соболезнование должно выразить не только его родным, родственникам, чеченскому народу, кавказскому народу, всему мусульманскому миру. Ибо эта потеря непоправимая утрата для каждого мусульманина. Вайн президент варера корта лелош нохчийн куй а болуш, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла дӀадолош долу къамелаца хьалха эза долуш. Ца хьекхул тӀаьхьа вогӀург вац, хӀинццалц хьан хилла ма вацара иштта. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد. اللهم خص لوليك عبدك أحمد بن عبد الحميد وحسين بن الكريم. اللهم أدخلهم الجنة. فاتحة. В соответствии с указом Президента Российской Федерации за мужество, героизм, проявленные при возрождении Чеченской Республики в борьбе с терроризмом, президенту Чеченской Республики Кадырову Ахмату Абдулхамидовичу присвоено посмертное звание Герой Российской Федерации. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. 10 мая 2004 года. Вай тахана дойуг дукхи, лийр а ду, вай дийна декъе ду шадерриш. Тахана Рамзан волчохь, Хьусайн волчохь лаьтташ тезеташ, нах даш тоьшаллаш. Рамзан, вайшинна иштта валар лойла, везан Дела. Вай массерна вай дийна декъе ду. Вай са Делигахь ду. Цундела вай лелош дерг, вай лелийна хӀуманаш, вай лелийна вовшах эладиташ, Ӏададита, цхьа барт хила. Ахьмад-Хьаьжас дӀакхехьна болу некъ, цуьнан гӀоьнча хилла волу Хьусайна дӀакхехьна болу некъ, и некъ дӀакхехьа, вай къонах хила деза, вай майралла хила деза, вайн доьналла хила деза. Дала цу тӀе вай аьтто лойла. Да, да, очень отношение, да, конференция. Тхо дуьххьара цхьа хала зама хилла. Цхьа накъостий боцуш, положение йисинчу хенахь цо ас делахь, ас ваша аьлла цунах. Вайша накъостий бац, дӀа муха хьур ду те аьлча. Цо тӀе хьажа аьлча, Рамзан хийра а. Ша Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа ши са дӀалур ду, и дӀадар кийча ву дерг дона, дӀавохуьйтур ша хӀинца шен дона. Хьо кхерахь дӀагӀор. Ша шен некъ чекхбоккхур бу аьлла. Сайн къамел дича, ваша олуш ву баха, ваша, со хьан накъост ву, хьан накъост далац. Ас хьуна доказать дина, хьан накъост ву аьлла, иштта барт бина. Аса дан 99-й год. Цо соьга дина весет ша велча, велха а вохуш, тхьона, дӀавелча нах дуьйр бу, тхьона, дуьйр чекхдаккха дийш ду, хьолахь. Хьан меттача ора ца ма йо аьлла хьуна. Да, сан велларг, да ву. Нохчийн къоман президент ву. Сан ваша накъост. Дала декъал ван Хьусайн. Ахьмад. Дала цунна дуьхьал дала, йо, эчалаш. Иза хьанал. Шираллехь дӀаяхана зама, яцара воцуш паччахь, дажаллех жухургех Ӏама, таӀзар деш хьийзи цо нах. Генарчу селхане хьаьжна, кханенна ойланаш еш, веана хьо харцонаш хьаьшна, бакъонах халкъ кхиадеш. Хьан хьекъал малх санна лепа, дикане лесташ лаамаш, дуьненна а хьо къонах хета, даггара беш хестамаш. Тешаш верг ца къахкош Делах, паргӀато луш дан ламаз, адамаша сийлалле эла, хьо лоруш айдо шайн аз. Дицдина хьайн валар-вахар, тхан бала кхаьчна даге, махкаха иштта кӀант валар, цул деза хӀун хир ду те? Даймахках ваьлла, дада со воьдаш, гӀайгӀане вара хьо, сан бӀаьра хьоьжуш, гуш хилла хьан дагна, кхолла ма йоза, со висий хаарца, ирча де довза. Ма таро яцара вай вовшех хада, бос хаза хӀара дуьне, къахьдала дада, коган со хӀоттале, хьулве хьо лаьтто, барз хилла дӀабели сан хьоме аьтто. Суьйранна базлучу баланах хьерчаш, Ӏуьйренга волу со, наб яйна керчаш, мацъелла борз санна, гӀаддайна цӀийзаш, вахарах чам байна, дог ду сан Ӏийжаш. Сан хьоме нийсарой, аша бехк ма билла, вац шуна со тахана стагаллах тилла, воьхна со цӀийнан дукъ белш тӀе доьжна, ден-мерза къинхетам хеназа боьжна. Эзачу тӀемачов собарца ерзош, хьан оьзда гӀиллакхаш сайн даг чу дерзош, къонахийн тобане хьан метта хӀуьттуш, вехар ву дахарехь диканна гӀуьттуш. Дай хазачу гӀиллакхийн цӀе кийра йиллий, Рамзан, хьо хьийзалахь сецна ца туьйш, лехалахь доттагӀалла ларах некъ биллий, адамаллах дуьзна дог доттагӀаллех зуьйш. Есачу ойланца и ма къуьйсуш, воцчунна ваша хилий лелалахь хьо, хьайн цӀинчу безама хӀу даг чу туьйсуш, ахь хада ма дита вовшеха тхо. Сох хила йиш хилчий яздархо жайний, асарлахь далха дан къонахчу дог. Нана мохк хьан бӀаьрге хих буьзна чамий, яза хилла лелар бара хаза беш дай мохк. Есачу ойланца даима къуьйсуш, воцчунна ваша хилий лелалахь хьо, хьайн цӀинчу безама хӀу даг чу туьйсуш, ахь хада ма дита вовшеха тхо. Есть великое право забывать о себе. Есть высокое право пожелать и посметь. Стала вечною славой мгновенная смерть.